Es hora de que me explique. Pongámonos de pie. Me desprendo de lo conocido, lanzo conmigo a todos los hombres y mujeres hacia lo desconocido. El reloj marca el momento, pero ¿qué marca la eternidad? Ya hemos agotado trillones de inviernos y veranos. Quedan trillones por delante y trillones después de estos. Los nacimientos nos dieron riqueza y variedad. Y otros nacimientos nos darán riqueza y variedad. No digo que uno sea mayor y otro menor. Lo que llena su periodo y su lugar es igual que cualquiera. ¿Fue la humanidad asesina o celosa contigo, hermano o hermana? Lo siento por ti. No es asesina ni celosa conmigo. Todo ha sido delicado conmigo. No tengo cuentas con la queja. ¿Qué tengo yo que ver con la queja? Soy la cima de las cosas consumadas y el receptáculo de las cosas que serán. Mis pies golpean el extremo superior de la escalera. En cada peldaño hay puñados de siglos y puñados mayores entre los peldaños. He recorrido debidamente todos los de abajo y todavía sigo sufriendo, subiendo y subiendo. A medida que subo, los fantasmas se inclinan tras de mí. Allí abajo veo la vasta y primitiva nada. Sé que estuve allí. Esperé siempre oculto y dormí en la letárgica niebla. Y me tomé mi tiempo. No me dañó el fétido carbono. Durante mucho tiempo me abrazó, durante mucho tiempo. Inmensa ha sido mi preparación. Fieles y amistosos los brazos que me ayudaron. Los ciclos barquearon mi cuna, remando y remando como alegres barqueros, para darme paso a las estrellas que apartaron de sus órbitas e influyeron para cuidar lo que tenía que contenerme. Antes de que yo naciera de mi madre, las generaciones me guiaron. Mi embrión nunca estuvo aletargado, nada pudo cubrirlo. Por él la nebulosa se adhirió en un orbe. Los lentos y largos estratos se amontonaron para que pudiera descansar sobre ellos. Gran cantidad de vegetales lo alimentaron. Saurios monstruosos lo transportaron en sus bocas y lo depositaron con cuidado. Todas las fuerzas trabajaron firmemente para completarme y deleitarme. Ahora, aquí estoy, con mi alma robusta. Sé que dispongo de lo mejor del tiempo y del espacio, que nunca fui medido y que nunca seré medido. El mío es un perpetuo viaje, escuchad todos. Mis señales son un abrigo a prueba de lluvia, fuertes zapatos y un bastón cortado en el bosque. Ningún amigo descansa en mi silla. No tengo silla ni iglesia ni filosofía. No llevo a nadie a la mesa de comedor, a la biblioteca, a la bolsa. Pero a cada uno de vosotros, hombre o mujer, lo llevo a la cima. Mi mano izquierda te coge por la cintura. Mi mano derecha señala los paisajes continentales y el gran camino. Ni yo ni nadie puede andar por ti ese camino. Tendrás que recorrerlo por ti mismo. No está lejos, está a un paso. Quizás estuvieras en él desde que naciste sin saberlo. Quizás esté en todas partes, en el agua y en la tierra. Échate al hombro tus bártulos, hijo mío. Yo cargaré con los míos y démonos prisa. Ciudades maravillosas y naciones libres encontraremos a nuestro paso. Si te cansas, dame tu carga y apoya tu alegre mano en mi cadera. Y a su debido tiempo me pagarás con el mismo servicio. Pues una vez emprendida la marcha, ya nunca nos detendremos. Hoy, antes del amanecer, subí a una colina y contemplé el cielo repleto. Le dije a mi espíritu, cuando abracemos esas órbitas y el placer y el conocimiento que guardan en ellas, nos sentiremos llenos y satisfechos. Y mi espíritu respondió, no, no habremos sino alcanzado esa altura para seguir más allá. Tú también me haces preguntas, te escucho, mi respuesta es que no puedo responder, tendrás que descubrirlo por ti mismo. Siéntate un rato, hijo mío. Aquí tienes galletas para comer y leche para beber. Pero tan pronto como hayas dormido y te hayas cambiado de ropa, te diré adiós con un beso y te abriré la puerta para que salgas. Llevas mucho tiempo soñando, sueños despreciables. Ahora te quito la venda de los ojos. Tendrás que acostumbrarte al brillo de la luz y de cada momento de tu vida. Llevas mucho tiempo vadeando sobre una tabla en la orilla. Ahora quiero que seas un nadador atrevido, que te arrojes al mar, que aparezcas, que me hagas una seña, que grites y salpiques alegremente con el pelo. Soy el maestro de los atletas, quien a mi lado despliega un pecho más ancho que el mío, demuestra la amplitud de mi pecho. Nadie honra mejor mi estilo que quien aprende en él
a destruir al maestro. El muchacho que amo no se hará hombre a través de un poder derivado, sino por derecho propio. Será malvado antes que virtuoso, por mera conformidad o temor. Sentirá cariño por su novia, saboreará bien su carne. El desdén o el amor no correspondido le herirán más que el acero afilado. Será el primero cabalgando en la lucha, haciendo el blanco en mar abierto, en cantar una canción o tocar el banjo. Referirá las cicatrices, las barbas, los rostros picados de viruela, a todos los rostros enjabonados y a aquellos tostados por el sol a los que evitan. Enseño a apartarse de mí, pero ¿quién puede apartarse de mí? Quien quiera que seas, te sigo desde este momento. Mis palabras te coserán en los oídos hasta que las comprendas. No digo estas cosas por un dólar ni para pasar el tiempo mientras espero un barco. Tanto como yo, eres tú quien habla. Yo actúo como tu lengua, atada a tu boca. En la mía empieza a soltarse. Juro no volver a hablar del amor o de la muerte dentro de una casa. Juro que no confesaré a nadie excepto a quien se encuentre conmigo en privado al aire libre. Si quieres entenderme, ve a las cumbres, a la orilla del mar. El mosquito más próximo es una explicación, y una gota de agua o el movimiento de las olas una clave. El mazo, el remo, la tierra secundan mis palabras. Ninguna habitación cerrada ni escuela pueden conversar conmigo. Prefiero a los incultos y a los niños. El joven obrero es quien está más cerca mío. Él me conoce bien. El leñador que lleva consigo su hacha y su jarra me lleva con él todo el día. El muchacho de la granja que ara en el campo se alegra al oír mi voz. En los navíos que zarpan, zarpan mis palabras. Voy con pescadores y marineros y los amo. El soldado acampado o en marcha me pertenece. En la noche anterior a la batalla muchos me buscan y yo no les fallo. En esa noche solemne, tal vez la última, quienes me conocen me buscan. Mi rostro rosa, el rostro del cazador cuando descansa solo envuelto en mi manta. El conductor que piensa en mí no se preocupa por las sacudidas del coche. La joven madre y la anciana madre me comprenden. La muchacha y la esposa dejan la aguja un momento y olvida dónde están. Ellas y todos quieren pensar en lo que les dije. He dicho que el alma no es más que el cuerpo, y he dicho que el cuerpo no es más que el alma, y que nada, ni Dios es superior a uno mismo. Y quien camina 100 metros sin simpatía, camina hacia su propio funeral envuelto en su mortaja. Y que yo y tú, con los bolsillos vacíos, podemos comprar la flor innata de la tierra, y que la mirada de unos ojos y un guisante en su vaina confunden la sabiduría de todos los tiempos, y que no soy empleo ni profesión, en los que el joven que lo sigue no puedo convertirse en un héroe, que no hay objeto tan blando que no pueda ser el eje de la rueda del universo, y digo a cualquier hombre o mujer, deja que tu alma esté serena y en paz ante 1.000.000 de universos. Y digo a la humanidad, no sintáis curiosidad por Dios, pues yo que siento curiosidad por todas las cosas, no siento curiosidad por Dios. Ninguna serie de términos puede expresar la paz que siento ante Dios y la muerte. Oigo y contemplo a Dios en cada objeto, aunque no lo comprenda lo más mínimo, ni comprendo quién puede haber más maravilloso que yo mismo. ¿Por qué desearía yo ver a Dios mejor que en este día? Veo algo de Dios a cada hora del día, cada momento, en los rostros de los hombres y de las mujeres veo a Dios, y en mi propio rostro en el espejo. Encuentro cartas de Dios tiradas en la calle, y su firma en cada una, y las dejo donde están, porque sé que allí, donde vaya, otras llegarán puntualmente por siempre. En cuanto a ti, muerte, y a ti, amargo abrazo de la mortalidad, es inútil que tratéis de asustarme. A su tarea sin vacilar, llega el portero. Veo su experta mano que presiona, recibe, sostiene. Me reclino junto al umbral de las exquisitas puertas flexibles y observo la salida, observo el alivio y la liberación. En cuanto a ti, cadáver, pienso que eres buen abono.
pero eso no me ofende. Aspiro la dulce fragancia de las blancas rosas que crecen, toco las hojas como labios, toco los pulidos pechos de los melones. En cuanto a ti, vida, pienso que eres los restos de muchas muertes. Sin duda, yo mismo he muerto ya 10.000 veces. Os sigo susurrar, oh estrellas del cielo, oh soles, oh hierba de las tumbas, oh perpetuas transparencias y promociones. Si vosotros nos decís nada, ¿cómo iba yo a decir algo? Del estanque turbio que reposa en el bosque otoñal, de la luna que desciende los precipicios del susurrante crepúsculo, caer chispas del día y el anochecer, caer sobre los negros tallos que se pudren en el abono, caer sobre el confuso lamento de sus miembros secos, haciendo desde la luna, haciendo desde la noche. Comprendo que el resplandor espectral es el reflejo de los rayos del sol en el mediodía y desemboco en el continuo centro con los pequeños y grandes seres. Algo hay en mí, no sé lo que es, pero sé que está en mí. Retorcido y sudoroso mi cuerpo, luego sereno y fresco, duermo, duermo mucho, no lo conozco. No tiene nombre, es una palabra desconocida, no está en ningún diccionario, expresión o símbolo. Gira sobre algo más que la tierra sobre lo que giro. La creación es a su amiga cuyo abrazo me despierta. Quizá pudiera decir más. Esposos, intercedo por mis manos y mis hermanas. ¿Lo veis? Oh hermanos, oh hermanas. No es el caos ni la muerte. Es la forma, la unión, el plan. Es la vida eterna. Es la felicidad. El pasado y el presente se marchitan. Los he llenado, los he vaciado y me dispongo a llenar mi próxima envoltura del futuro. Tú que me escuchas allá arriba, ¿qué tienes que confiarme? Mira mi rostro mientras aspiro a la cautelosa noche acercándose. Habla francamente, nadie más te escucha y solo me quedaré un minuto más. ¿Me contradigo? Muy bien, me contradigo. Soy voluminoso, contengo multitudes. Me reúno con los que están cerca, espero en el umbral. ¿Quién ha concluido esta jornada de trabajo? ¿Quién terminará antes su cena? ¿Quién desea pasear conmigo? ¿Hablarás antes de que me vaya? ¿Lo harás cuando ya sea demasiado tarde? El halcón moteado se precipita sobre mí y me acusa, se molesta por mi charla y me demora. A mí tampoco me han domado, yo también soy intraducible. Lanzo mi bárbaro aullido sobre los tejados del mundo. La última luz del día se detiene a esperarme. Arroja mi imagen entre las otras y fiel como cualquiera en la sombría selva. Me atrae hacia la niebla y el crepúsculo. Me alejo como el aire. Agito mis blancos rizos al sol fugitivo. Vierto mi carne en remolinos y la arrastro en muescas de encaje. Me elevo al lodo para crecer en la hierba que amo. Si me deseas, búscame bajo la suela de tus zapatos. Apenas sabrás quién soy o qué significo, sin embargo, te daré salud. Filtraré tu sangre y la haré fibrosa. Si no me encontraras al principio, no te desanimes. Si no estoy en un lugar, busca en otro. En algún lugar estoy esperándote. Walt Whitman.